Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain ól, onorálla aziya kessú Malaysiar dóra forar hóbor loiyaré aiccí. Bicí báiyain diye sual gorér, Háfesa Malaysiar hóbor hoó, Malaysiar hóbor hoó, foittó din Arkanor hóbor hoó, en hoiyaré. Háir báiyain ól, onorálla aññí hóbor loi aiccí aziya tarík óilde 29 tarík Októbor 2025, aziya din óilde buidbar. Foila cúruttu onorá fotó dekódde, manúic dekódde ya. Yián óilde Malaysiar ziyán niki negeri Kelantan asé de asé, Kelantanor immigration-or torfóttu endilla hodún bilding ókkol maincé gór duar bané de zaga ókkolor mazé zaiyóre operation solaiyé en hoiyóre eçé leikké. Ar zibá niki ítara operation solaiyé de asé, íba óilde soledde Októbor macor 27 taríkor din Malaysiar Kelantanor immigration department, yar baade ar zibá niki Majlis Keselamatan Negara asé, bari mazé MKN hoó de eri, buijjó né? Yar baade ar zibá niki Jabatan Tenaga Kerja asé, JTK hoó de eri. Ítara bekkún mili baade ziyán niki daira Pasir Mas asé, yar baade Kota Baru asé. E diyan dairar mazé zaiyóre ítara operation ziín asé íba solaiyé, ar ítara operation zaibar age beca beci awam pablik ókkolor torfóttu hókumotor hañsé complain ó zanaiyé. Yíanolla bóliyóre ze ze zagar babote ítarar hañsé complain zanaiyé de asé, baade íta gair kanuni manúic ókkole ham roz goródde, activity goródde ítarar babote. Te ítara ahérittu endilla operation solaibálla giyé, 27 taríkor din binna 9 bazottú dóra dóriyoré 30 añctho hañsé asé immigration-or officer ókkol miliyóre ítara operation solaiyé bóli hoór. Ítara dórar mazé, sek gorár mazé cót cót baade íta manúic ókkolóre luwat faiyóre sek goijjé. Lekin endilla ziín niki document ola asé de asé ítararé eri baade document sára luwat faiyé de endilla 75 zon maincóre giraftar goijjé. Ziín 75 zon manúic giraftar goijjé de asé, iín hon hon decítta asé, iín hoilé Bangladecítta asé, Indonesia asé, India asé, Myanmaror asé, baade Indonesia decín bekkúnor miyaiya zuaiya ari, buijjó né? Ar ítara bekkúnore dóronor wojé óilde ítarattú document nái, gair kanuni Malaysia decór mazé táker, ar ham horos gorér, yíanolla bóliyóre ítararé dóra giyé de. Ar ítara bekkúnore dóri baade ziyán niki Depot Immigration Tanah Merah hoiyóre asé de asé, Tanah Merah immigration-or ziyán niki depot hánan asé de asé, eçé loi giyé goi. Loi zai baade muúmikkátu Malaysiar immigration-or kanun motabek endilla ítarar document-or zibá niki process, buijjó né, kanuni action wagaira ziín gorón asé de asé, iín luwa zaibo, eçé zaiyóre en hoiyóre leikké de dehá zar. Te yar baador hóbor ziyán asé, yían óilde Malaysiar negeri Terengganu-r immigration-or torfóttu endilla kessú kilang ókkolor mazé zaiyóre yíantu hoyek din age operation solaiyé de, inor babote onorá ziín fotó dekór. Ítara ziyán niki operation solaiyé de asé, yían óilde endilla Dungun, yar baade Hulu Terengganu ziyán niki asé de asé. E zaga inor mazé binna 10ttú dóra dóriyoré aijja 6 baze foijjonto immigration-or kessú hoggúa officer ókkol miliyóre eçé zaga inor mazé operation solaibálla giyé bóli hoór. Ar zaga inor mazé tinnán hañsé hañsé endilla kilang wagaira baade íta maincé ham horos goródde zagar mazé zaiyóre 92 hañsé hañsé baade íta manúic ókkolóre sek goijjé. Ítara endilla hoyek decór asé, buzí faijjó niya? Te endilla document sára luwat faiyé de endilla beca beci endilla manúic ókkolóre ítara giraftar goijjé. Iín mani añárar Myanmaror asé, Bangladecor asé, Indonesiar asé, ódode miyaiya zuaiya. Te ítarattú endilla document nái de yíanolla bóliyóre ítararé giraftar gorá giyé de en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké de asé, ítarar boic óilde 23 bosórottú dóra dóri 45 bosóror dormiyanor mazé en hoiyóre leikké. Te lamba gorí leikké, aññí onoráre baçí gorí buzái di yían, buijjó né? Hon hon zagar mazé hozon hozon dóijje de, iín ítara detail-or sáñte zanaiyé. Te yar baade endilla aró ekkán hóbor, onorá fotór mazé dekódde Malaysiar Terengganu-r immigration-or torfóttu nelaiyé de ódode. Yíantu ziyán niki Terengganur mazé Kemaman asé de asé, Kemamanor mazé endilla kessú zaga ókkolor mazé zaiyóre immigration-or torfóttu binna 10ttú dóra dóri aijja 6 baze foijjonto endilla kessú operation solaiyé, ziín niki baade íta manúic ókkolor babote kessú information fai baade. Ar ze zaga inor mazé ítara operation solaibálla giyé de asé, eçé total 700 hañsé hañsé baade íta manúic ókkolóre ítara sek goijjé bóli hoór. Endilla document sára luwat faiyé de endilla 16 hañsé hañsé maincóre ítara giraftar goijjé. Ziínor mazé niki endilla morot fuain, maiya fuain, dhoilla bodhoilla asé. Toi añárar Rohingya ókkol asé, buzí faijjó niya, ziínor mazé niki endilla guri fuainor dua asé de endilla dahá giyé. Te háir báiyain ól, lamba gorí gorí leikké de asé. Toi yían óilde Kemamanor mamala ar yá, buzí faijjó né, onorá ziín niki fotó dekódde asé, te ítara bekkúnore Malaysiar immigration-or kanun motabek dóriyoré karwai gorá zaibo, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké, ítara bekkúnore dóriyoré ziyán niki depot hánan immigration ajil asé, ajilor mazé loi giyé goi, en hoiyóre leikké. Te yar baade báiyain ól, endilla yíantu endilla aró ekkán hóbor ódode, ziyán niki Malaysiar negeri Terengganur mazé Marang asé, yar baade Kuala Naras asé. E diyan dairar mazé zaiyóre yíantu dui ek din age ódode Malaysiar Terengganu immigration department or torfóttu ódode endilla uggúa operation solaiye endilla hokkán zagar mazé, yar baade ar kessú hánar duan, ar kessú building wagera dhoilla bodhoilla zagar mazé, gór duar maincé ham gorí de zaga ókkolot. Endilla ítara ze zagar mazé operation solaito giyé de asé, yíanor babote yó beca beci complain ókkol hókumotor hañsé aiyónor baade ítara zaiyóre operation solaibolla giyé, binna 10cóttu dóra dóri óre aijja 6 baze foijjonto immigration or endilla hoggúa officer ókkol miliyóre operation solaiyé buli hoór. Ziín niki total endilla beca beci manúic ókkol check gorí baade endilla 24 zon hañsé hañsé baad de sitta document sára gair kanuni manúic ókkolore ítara giraftar goijjé en hoódde zana giyé. Yar baade endilla ítara ziín niki 24 zon hañsé hañsé manúic dóijje de asé, inor mazé 22 zon óilde morot fuain, ar uggúa maiyafua, yar baade ar uggúa guri fua yó asé, ítarar boc óilde endilla 2 bosórottú dóra dóri óre 46 bosóror dormiyanor mazé, ziínor mazé Indonesia, yar baade Myanmar, Bangladesh, yar baade eçe añárar Rohingya yó asé, toi mani ki nohó family tiya dóijje de eçe bútore uggúa guri 2 bosór zazer hoddúa asé, buzí faijjó niya, añárar Rohingya eriya. Toi yar baade ítara Terengganur hon hon zagattú ítara aró dóijje de sira sira gorí óre, endilla detail or sáñte hoiyé de asé, ín hoitó sailé lamba ói zaibogói, tóile añí bari gorí buzái di. Ítara bekkúnor yó dóronor wói óilde ítarattú Malaysia decór mazé tákibar mani document nái, ham horos goríbar document nái de yíanolla buli. Yáni asán zubanor mazé hoitó sailé 00 Malaysia táki de, honó document sára yían loi ítarare dóra giyé. Ar ítara bekkúnore dóri baade ziín niki Depot Immigration Azil hoiyére asé de asé Terengganur mazé, yíanor mazé loi zaiyóre muúmikká Malaysiar immigration or kanun mutabek ítarar uore karwai gorá zaibo ín hoiyére. Toi yar baade bari bari gorí óre diyan tinan hóbor onoráre añí zanai diba ín ól. Toi foila cúruttu onorá ziyán foto dekódde asé, yían óilde yíantu foruwari 27 tarikor din Terengganur immigration or torfóttu endilla ziyán niki Setio adde Bosut hoiyére asé de asé, e zaga ínor mazé zai baade, baade ista manúic ókkole bosóti gorí de gór duar ókkolor mazé, yar baade building or mazé aksoriyot gór duar ókkolor mazé táki de zagar mazé zaiyóre, ítara uggúa operation solaiyé, operation solai de zaga ínor babote beca beci complain ókkol faiyé de yíanolla buli, ar eçe 32 zon maincóre check gorí 13 zonore giraftar goijjé hoi leikké. Yar baade dekódde yían óilde Malaysiar Terengganur immigration or torfóttu goto haliya eriya, buijjó né? Endilla ziyán niki Daira Dungun hoiyére asé de asé, Dungunor mazé zaiyóre operation solai de, ziín niki baade ista maincé ódode bosóti gorí de ar aksoriyot farar mazé gura gura gór ókkol, building ókkol banai duwa. Endilla zagar mazé zaiyóre total 33 baade ista maincóre check goijjé. 33 maincóre check gorí baade 18 zonore giraftar goijjé en hoiyére leikké de dehá zar. Toi goto haliya de foru ze duwa niki operation solaiyé de onoráre añí hon hoiyé de asé bari bari, din yíanor mazé beca beci Rohingya accíl. Yar baade ziyán dekódde asé, yían óilde Malaysiar Negeri Sembilanor hóbor. Negeri Sembilanor immigration or torfóttu endilla kessú zaga ókkolor mazé zaiyóre kessú operation solaiyé, yíantu solede 27 tarikor din. Baade ista manúic ókkole bára gorí táke de gór duar ókkolor mazé zaiyóre. Toi fañs só maincóre check goijjé bóle, fañs zonore check gorí baade document sára sair zonore giraftar goijjé. Toi fañs zon ziín niki ítara tákito de asé, zaga yíanor babote complain zanai de tolla buli ítara zaiyóre operation solai de, en hoiyére hóbor leikké. Háir bái, ene acá gorí onorá buzí faijjó, aró oinno oinno beca beci hóbor ókkol asé, añáttu time nái de yíanolla buli onoráre bari gorí buzái di. Assalamu alaikum.